Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan melakukan kegiatan membuat dudukan tempat mesin cuci. Jadi kita memanfaatkan bahan-bahan yang ada seperti kayu dan lain sebagainya untuk kita jadikan alat tersebut. Jadi selanjutnya kita akan melakukan pengukuran untuk ke-41. Kita sebentar 43. Lanjut 43. Kurang merah. Sebentar 43. Rồi, như vậy thì